10 datos curiosos que volarán tu mente. Cazador de preguntas. Michael Jackson y el Moonwalk. Aunque popularizó el Moonwalk en los años 80, este paso de baile fue realmente creado décadas antes por el bailarín Bill Bailey. Helen Keller y el agua. La famosa activista y autora Helen Keller, que era sorda y ciega, aprendió a asociar el agua con la palabra agua cuando su maestra en Sullivan le puso las manos bajo el grifo mientras le deletreaba la palabra en su otra mano. Nikola Tesla y su amor por las palomas. Nikola Tesla, el genio inventor y pionero en electricidad, tenía una profunda conexión con las palomas, llegando incluso a afirmar que una paloma blanca era su única verdadera amiga. Mozart y su nombre. Aunque conocemos al compositor como Wolfgang Amadeus Mozart, su nombre de pila completo era Johannes Chrysostomus Wolfgangus Theophilus Mozart. Amadeus es la forma latinizada de Amadeo, que significa amado por Dios. Judy Garland y Over the Rainbow. La canción Over the Rainbow de El Mago de Oz ganó un Oscar a la mejor canción original en 1939, pero inicialmente los productores querían cortarla porque pensaban que ralentizaba la película. Bill Gates y su amor por los libros. Bill Gates, el cofundador de Microsoft, es un ávido lector y suele leer al menos 50 libros al año. También ha recomendado varios títulos en su blog personal. Elvis Presley y su carta para Nixon. En 1970, Elvis Presley escribió una carta al presidente Nixon pidiendo ser nombrado agente federal para luchar contra el abuso de drogas entre los músicos. Nixon lo recibió en la Casa Blanca y le dio una placa de la Oficina de Agentes Federales de Narcóticos y Drogas Peligrosas. Queen Victoria y su amor por el whisky. La reina Victoria del Reino Unido tenía una afición por el whisky escocés. Supuestamente, disfrutaba de un vaso de whisky con agua todos los días después de su almuerzo. Einstein y su bicicleta. Albert Einstein desarrolló la teoría de la relatividad especial mientras iba en bicicleta. Se dice que muchas de sus ideas revolucionarias surgieron mientras pedaleaba por las calles de Berna, Suiza. Freddie Mercury y su rango vocal. Freddie Mercury, el legendario cantante de Queen, tenía un rango vocal increíblemente amplio. Se estima que su rango vocal abarcaba casi 4 octavas.